mei kawn mi caca khan a karlak ah a dong sul lai ti ka phan ca rannak a rannak ding tuzan cu chim kho ka van i zuam lai i. Tuchun Laitlang thawngpang ti ko seh, Hakha le Thantlang karlak tuchun kahdohnak a fak ngai. Hakha le Thantlang karlak an ti tikah Thantlang kam i a ummi sac ralhrang pawl le Chinland Council karlak khan a kap. Atu Hakha lei deu si loin Thantlang lei deu ah khan kahdohnak tuchun ah a chuak. An pahnih karlak kahdohnak kong he pehtlai in thi le hliam kong thawngpang fehternak zeihmanh ka tuah kho lo i ka thei lo. Kahdohnak a um timi belte kha mipi sinah ka van chim khawhmi a si i tuchun kahdohnak ah an pahnih karlak ah nunnak a liammi le thi le hliam kong ah zeihmanh ka theimi um lo i ka van chim kho lo. Le Kahdohnak lawng si loin tuchun ah Hakha lei in sac ralhrang pawl nih Lanaci in Thantlang pawng kahdohnak a tuah ciammami Chinland Council ralkap voi tam ngai an kah hna. Le anmah tanglei kahdohnak lawng si loin cunglei in Hakha lei zong an ra bawm hna i hmun dangdang in sac ralhrang nih tuchun ah kan pasal ṭha hna an ra doh hna i an kah hna. Le cu hlan ka chim cang bantuk in khan kan pasal ṭha hna hnu tawl an i tim lo i hnu sau na tim lo timi kha ka rak chim cang bantuk in atu kahdohnak han pehzul cu ma a si. Cu hlan ka cu Thantlang le Hakha pong deuh ah kha kahdohnak a um. Asinain tu cu Thantlang kam hrawng Thantlang pongkam hrawng zong an ṭhut chih cang i Thantlang zong an kah chih cang i Hakha zong kah chih cang i Hakha le Thantlang karlak zong an kah i Thantlang pong zong an kah chih cang. A hlan a hlan kahdohnak an ra thok ka bantuk tein khan atu an thok ṭhan cang. Kan pasal ṭha hna an a hrim ṭhan cang. An thaw an a thaw an thaw an a chua ṭhan cang. Kan pasal ṭha hna tampi hliamtuar mi zong kan dam a dam a dam deuh mi zong ralram an kal ṭhan cang hna i CDF tampi zong Thantlang siseh Hakha le Thantlang karlak siseh Tilim operation ah an a thaw ṭhan cang hna. Zeidah ka van chim duh timi cu mipi kan tha zong dar hlah seh. Kan pasal ṭha hna nih biatak tein nam ṭhan cang hna timi kha tuzan ah thawngthan ka van duh i kan pasal ṭha hna ca chaw le va biatak tein kan thaw ṭhan a hau. Kan pasal ṭha hna ca biatak tein fak chinchin in thla kan cam rih a hau i kan pasal ṭha hna caah kan ṭuan khomi kan ṭuan a cu ṭhan. Cu hlan nakin tam deuh in rian kan ṭuan caan a phak ṭhan. Lohma ṭuan ding tam tuk a um timi kha tuzan ah zeikatila van than chih ka duh. Kan pasal ṭha hna nih kahdohnak hram an thok ṭhan cang i Tilim operation biatak tein an kalpi ṭhan cang timi kha tuzan ah mipi sinah than ka vun duhmi a si. Mah kong he pehtlai in mah kong he pehtlai in atu nai kan pasal ṭha hna ka van a hramthok ka van chim cang bantuk in khan thazing lei ah Tilim operation tuah ding in Chinland Council ralkap CDF siseh CNA sinah seh tam tuk kal ṭhan ding a si. Thlacam piak hna usih. Thazaang pe hna usih. Dirkam hna usih. Kan lungdong hlah seh. Kan umnak cio in thazaang ra chuah rih ko hna usih timi kha chim ka van duh. Tuchun zong fak ngai in Thantlang khua pawng kahdohnak ummi Thantlang khua chung zong ah um. Hakha lei Lanaci an rak kah hna. Kan pasal ṭha hna an lung a dong nemam lo. Kan pasal ṭha hna hnutol an i tim lo. Hnusau na tim hrimhrim lo. Kan mipi hna kan pasal ṭha hna nih deuh an i tim hna lo. Chaw le va nan thawmi a lak in hman an i tim lo i chaw le va nan thawmi meithal kuan sawsaw in chia sawsaw na tim lo. Chaw le va nan pekmi hna ti le rawl sawsaw ei na tim lo timi kha tuzan ah chimchin ka van duhmi a si. Cu hlan nakin thazaang kan chuak do kan kan chuah deuh caan a cu ṭhan i kan pasal ṭha hna zong cheukhat le cheukhat cu a lungdong mi an um. Ral ral do an lungdong lo. Mipi le chaw le va thawmi a van tlawm deuh cang caah kan pasal ṭha hna zia kan mipi hna nih hin a kan dirkam lo maw? A kan ṭan lo maw, thazaang kan pek hna lo maw timi an lungthin a buai cang. Cucaah mipi hna biatak tein kan dir ṭhan a hau i kan thaw kan chuah ṭhan a hau kan kut kan sam ṭhan a hau ko timi kha tuzan ah biahmai ṭhi phun in tuchun Hakha le Thantlang karlak kahdohnak kong hin siseh Thantlang kahdohnak kong hin siseh chim ka van duhmi a si. Kan pasal ṭha hna hmanh nih kan lung dong lio an ti lio ah nang le kei kan lung a dong sual ahcun kan ram le kan miphun kan daw taktak lo, Chinram kan daw taktak lo ti timi a fiang lai. Cucaah Chinram na daw taktak i na dawt taktak i miphun dang sal ah um peng na duh lo i ram a ngei lo miphun si na duh lo ahcun kan ram hmunkhat te ah sersiam ṭi hna usih law dirkam hna usih timi kha tuzan ah thazaang pek pa ka van i duh hna i ka van chim duhmi a si. Le ha tuchun Thantlang le Hakha karlak kong ka cu mah bia ka van chim khomi siseh law ZRA kong kha mipi na theih a duhmi tampi nan um lai caah tuzan ah hin chim ka van duhmi cu ZRA pahra an thi timi kha tuchun ah thimi an si lo timi kha hmasa bik ah van chim hmasa ka duh. Tongzang nai i kahdohnak ah khan anmah Tongzang lei i nawl a ngeitu hna le rian ngeitu hna nih official tein an chimmi a si. Nai kahdohnak ah ZRA a tlawm bik minung pahra nunnak a liam i hliam a tuarmi an tam tiah thawngpang an thanmi a si i ZRA kong he pehtlai i atu hin ZRA nih Thantlang tilim ka rak chim cang bantuk in khan Thantlang tilim operation kalpi cuahmah lio a si. Le Thantlang tilim operation kalpi cuahmah lio a si caah ZRA nih caan ṭha lak in Chinland Council ralkap an umnak Tungzang Sac ralhrang kut in an lak ciami hmunhma lak ṭhan le chu ṭhan an timh hna. ZRA nih an umnak hmunhma khem lak an timh. Nai an chunmang le an zammang a tling la lo timi kha tuzan ah chimchih ka van duh. Mah lawng si loin mah thawngpang hi anmah lei nih chim ko, phuang ko an ka timi si i a ka titu zong cu Kanmah Hakha Thantlang si loin India lei ralkap pakhat nih a ka chimmi si. Zeitindah ka chim ti ahcun a cu hlan zong ah video nan rak hmuh cang. Manipur mipi nih ZRA an rak ṭhawlmi hna video nan hmuh cang i cu ve bantuk in atu ah India cozah nih ZRA a ram chungah hriamtlai phu dir dingin a duh lem ti lo timi kha a ka chimh. Zei ruangah dah a duh lo ti ahcun nai ah Manipur ram lei ah thil kam hning karlak ah a rak kahdohnak a um lio ah ZRA nih Kuki lei an ṭan hna timi kong he pehtlai thawngpang a lengmi si. Le tette um caah ka chimmi si. Anmah lei nih rak ra chim ko hin cu an ka timi si caah ka chim i ka phuanmi a si. Le chim ka van duhmi cu zeidah si ti ahcun atu ZRA pawl India ram zongah hmunhma sau an ngei ti la lo. An rian a ṭhin lo ahcun Kawlram zong in dawi an si lai. Keimah bia ka si lo. Kawlram lei ah ka Kawlram lei kam in ka chim ahcun Tongzang i an hruaitu ralbawi nih a phuanmi si. Tongzang khuachung Tongzang Tongzang le Tongzang peng in ZRA kan dawi dih hna lai kan chuah dih hna lai timi kha Kalay ralbawi hmurka in official tein a chuakmi a si i online chung zongah a lang i a lengmi si. Kawlram chungin tikhan Chinram chungin chuah an tim hna i cun India ram chung zong in chuah an tim hna timi kha tuzan ah thanh kan duh hna. Cucaah tuchun ah online song bia lengmi ZRA nih Tongzang Chinland Council ralkap khem lak an i tim an timi kong he pehtlai mipi nan lungre thei hlah sehlaw nan thinphang hlah seh timi ka chim ka van duh. A ruang cu an tei hna la lo i an khem zong an lak kho fawn la lo timi kha tuzan ah phuan ka van duhmi a si. Atu ah Chinland Council ralkap a ra dotu si hna seh, atu ah a do cuahmah mi pawl he an tla thluahmah cang i an i hlia thluahmah cang. Cucu biatak si i kan mit in kan hmu hna i atu ah kan kut in kan tong cang. Cu hlan ah ka rak chim cang. An rau la lo. Chinland Council aa fonh duh lomi cu chikkhat te lawng an min a lang lai ka ra timi kha atu a lang thluahmah cang. Ka chim cang bantukin. Kawlram zong ah hmunhma an nei huaha ti lo i India ram zong ah hmunhma an ngei an nei huaha ti lo. Nai zong ah nan theih Lawngtlai zong in Brotherhood le ṭantu pawl ṭhawl an si khah. Le atu le Chinland Council a do cuahmah mi Chin ai ti ve ko mi nih Amah unau lila a simi thisen a cawk ciami hmunhma a chutu chut a timmi le a rawt chut cangmi hriamtlai phu, pengtlang hriamtlai phu, a ral a do lomi, a ral a si lomi a domi pawl cu atu ah an hliah thluahmah cangmi, an hliah thluahmah cang i an lang thluahmah cang. Atu hnu zongah so an rau ti lai lo. An sin i online chungah lang thluahmah cang lai i an sin i mipi nih nan thei thluahmah cang lai. Ka chimmi pawl hin kei cu tatti ka ngei caah ka phuanmi si ka chimmi a si. Cun thil sining a chung ummi ka thei caah ka phuan fawnmi a si. Atu ah Kawlram le India ramri ah ummi ZRA khi zahnih hrawnghrang an si i a hlan deuh ah maw atu ah cu ka thei ti lo zahnih hrawnghrang an si. Mah zahnih hrawnghrang ah khin ngakchia raldo kho lomi khi ceilak an um i kum tling lo tampi an um. Raldo kho ngaingai mi khi za zakhat le za sawm kan lak hrawng lawng an si. Anmah nih khin Chinland Council nam an tim i ka an tim peng hna. Cu hlan ka chim cang bantuk in meiṭil ama te um komi va tong cu kamah lam ah kan kong ka ti cang kha. Le meiṭil ama te um komi rawl kan chumnak i rawl rawl a chum komi meiṭil va tong peng cu kanmah lam kan kang. Cu ve bantukin a rian a ṭuan cuahmah mi Chinland Council, SAC ralhrang Chinram ah a do cuahmah mi Chinland Council a ṭhitu cu anmah lam an kang i anmah lam an fang an fak thluahmah i an thi lawng si lo i an hliam lawng si loin vawleipi ah an min a chia thluahmah cang i democracy ram tampi nih hnu an chit thluahmah cang hna i an ram in an ṭhawt thluahmah cang hna. Timi kha tuzan ah chim ka van duh. Atu lio an dirhmun ti hin si ahcun SAC ralhrang sin nam an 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 phone te la silo hriam dan chia te la timi belte cu ka thei lo. Tuchun ah an pu zong ka hmu ko keimah nih. An pu zong ka hmuh. Upa ngai cang. A min tu cu van chim awk ṭha lo le mu. Cucaah thil sining ke cu ka mit in ka hmuhmi le ka hna in ka theimi le latu in ka tonmi vialte kha mipi hmai ka phuan in ka chimmi a si. ZRA an hruaitu zawn umnak ka theih. Brotherhood an hruaitu zawn tuan umnak ka theih. Ralram ah hong um lo. Cucaah atu lio Chinland Council kan dirhmun ah ZRA sinah seh, Brotherhood sinah seh, AA sinah seh an lang thluahmah. Nan thei tuzang le ka peisa ka tar. A hlan lio ah Matupi kahdohnak ah MDM Mara Chim Brotherhood chung in kanmah nih CNA CDF kan tha lo timi bia chuak. Online chung an chim. Atu ah thil sin a lang thluahmah cang. Tuzang lei ah an ruak ka peisa ka tar. Online chung hin ka khuang sawsawh lo i ka au sawsawh lo. The Chinland Information timi cu Chin huap in defense tuanak ding caah ka dirmi a si. Ka pei chin tangka fang kha zong ka hmu lo i S pakhat zong a lut lo. Cucaah atu lio i Chinland Council a rian a ṭuan cuahmah lio i Min Aung Hlaing a do cuahmah lio i Min Aung zat Chinland Council a herh lo i a thang a chiat tuk le a dotu pawl cu an ut thluahmah cang tu ah India ram zong ah hmunhma an ngei ti lo. Kawlram zong ah hmunhma ṭha ṭhi an ngei ti lo. Ka pei chung ummi minung 18,000 leng kan dio hna lo i kan hleng hna lo i ka chimmi cu tatti ka ngei i ka phuan ngammi a si. Amah nih a chim a phuan ke cu ka ti ve lo. Keimah nih ka meeting la train ka va hmu i ka tawnmi lawngte si. Victoria camp kong ka chim sile Victoria camp ah kum bal. Thil sining ka hngalh. Zadare kong ka chim sile Zadare umnak ah ka um. Khakha si. Cucaah atu lio i thawngpang online chungah lengmi le kan theimi ZRA nih Tungzang Chinland Council ralkap umnak sakhan le camp lak an i timi do an i timi an timi he mipi kan lung a buai dingmi pakhat hmanh um lo i hnu kan sau ding zeikatila kan thinphan ding pakhat zong um fawn lo. An ka hna cun anmah tu khan ut lai i anmah tu khan a hliam lai i anmah tu kha a har ning an cang ko lai. Khakha si. Nan theih dingmi cu Zokhawthar in Tongzang tiang khi Chinland Council ralkap lawng tiang tlar. Zokhawthar ah kei hngaktu CNA le CDF Hualngo ram. Kan van kai kan van kai ṭhan. Lampi ah Chinland Council ralkap CNA le CDF an um ṭhan. Atu Victoria Camp lampil tiang le Victoria Camp lunak tiang khi Chinland Council ralkap lawng te an, an tlar dih. Cucu ka meeting ka hmuh i ka keng ka lamnak si. Cucaah anmah nih an tuah an tuah khawh cem dingmi cu Tongzang sakhan an lak khawhnak ding ahcun CDF Hualngo ram an pa hmasa a hau. CNA an pa hmasa hna a hau. CNA kei ti pang cross hmasa a hau i an, an tan hmasa a hau. ZRA nih Chinland Council ralkap an umnak Tongzang khim ti an lak la timi lu lak ruang i kan lung buai hlah seh timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duh i thazaang pek zong ka van i duh hna. Thantlang zong ka chim cang. Tuchun in kahdohnak Thantlang khua chung lawng si loin Thantlang khualeng Laipung lungpin kahdohnak an thawk ṭhan. Ka chim cang. Thaizing zong ceilak pasal ṭha paoh kal ding an um i raldo ding mipi ca rian ṭuan ding in nunnak pek a herh sile ka pek lai. Kaa hliam sile kaa hliam lai, ka ram le ka miphun ca, ka chungkhar ca tiin an si khawh tawk tein kan pasal ṭha hna na zuam ṭhan i ralram kal an tim an tim ṭhan cang. Biatak tein raldo na tim ṭhan cang. Kei cu online chungin fundraising kawlnak page ka tuam si lo caah Chinlung Media siseh, Vaurawng siseh, Global Thantlang siseh, hmun dangdang ah page ah tangka kawlnak le fundraising kan pasal ṭhan ah ca le Chinram ca rian ah fundraising an kawlnak zong ah hin tangka tampi ra chuah chinchin. Atu lio online chung ka zoh tikah mipi chawva kan chuahmi a tlawm thluahmah. Atuk hi atu hin pei Kawl thlen bawlung chuih ca ai thok ṭhan cu raldo cu bawlung chuih he a khat kan ti cang hna kha. Kan sung nehmam lo i kan sung fun la lo i kan tei fun lai. Satan fa le Pathian fa, Satan fa nih Pathian fa a donghnak a tei kho bal lo. Annih cu zum lotu an si, kan Khrihfa kan si. Israel miphun kan si, Israel thisen a kalmi kan si. Cucaah kan tei lai, kan tei lai. Laimi tampi, tutan cu ka bia van fak zong phun rua thlau. Laimi tampi teinak kan hmu lawngah a lung a lawmmi kan tam tuk. Kan sung caan ah hnu kan sau peng. Mah ruangah hi miphun dang kan tluk khawh lonak tampi a um. Ngakchia a ṭhan lio ahcun a kal khawh ahcun a tluk caan zong um i a tho ṭhan peng ngakchia zong. Cu ve bantuk in atu lio kan raldo hi ngakchia zong tahchunh ngakchia a ṭhang liomi he aa lo. An tluk caan um lai, an dir ṭhan peng lai. Ka tluk cu tah ka nu paw chungah thar in ka chuak ṭhan lai ti ngakchia nih zeitin hmanh ruat bal lo i a tim zong a tim fun lo i a um bal fun lo. Cu ve bantukin atu Chinland Council ralkap Chinram ah operation a kalpi cuahmah mi hna zong hmuso na tim ti lo i Chakhat cu hnu an sau a dik. Tuchun ah ka paisa ka phawt vanlung nih nih bom thlak timi le jet fighter nih ka timi le Wave 12 nih bom thlak timi kha zeitluk in dah har timi kha nan hmu ko lai. Nang le kei thong lawng kan theih. Na lung dong ning om hlah, ka lung dong ning om hlah. Kan pasal ṭhan ah tu lio nan theih. Vanlung tang bak ah to meithal an lak khawh cu SAC ralhrang meithal. Vanlung tang bak ah to SAC ralhrang tha kho hna cu. Vanlung tang bak ah to SAC ralhrang puan tlai hna cu. Ṭha te khua kan ruah hau. Kan lung dong ol tuk. Kan thazaang a dar keimah nih ka theih. Mipi kan thazaang a dar. Thantlang hrawnghrang sakhan an van lak hrawnghrang ka cu mipi kan lawm ngai. Chaw le va kan thaw a ṭha ngai. Kan au khua ngai. Atu ah mipi kan thazaang a dar. Ka chim cang kha. Hriamtlai pawl lawng Chinland Army an si lo. Nangmah zong Chinland Army na si. Chinland fighter na si ve. Anmah zong Chinland fighter kan si. Kan rian tete kan rian belte khi a dang la si. Chinland fighter na sinak le Chinland army na sinak cu tangka in na langhter caan a si i rawl chuan in na langhter caan a si i eidin tirawl pek in na langhter caan a si i angki bongbi kan pasal ṭha hna meithal kuan cawkpiak nak in Chin ralkap na sinak kha na langhter caan a si timi ka tuzan ah van ca chin hna kan duh hna. Atu lio kan ral do cu cu hlan zong ta chunak kan van lak cang kha. Nungak sa he ai khat. Tlangval pakhat nih nungak duh taktakmi a sa lio ahcun a nga hlan lo ai zuam i a lungsau bantuk i a donghnak ah nga ve ko. Cu ve bantuk i raldo zong mah cu si. Lungsau a hau. Nang zong Chinland ralkap na si, hriamtla zong Chinland ralkap an si. Lungdong, kan lung a dong cawl ahcun kan duhmi thil a tling kho la lo. Oh. Mei van ral le. Cucaah kan lungdong fawi hlah seh. Atu cu ai thawk ka lawng si rih timi ka chim ka van duhmi a si maw. Kha Ukraine le atu Russia an a doh tutiang an puai dih maw? Dih lo. Cu lawng si lo US election hin tah Donald Trump le atu Kamala an US president an tlin khonak ding ah an si khawh tuk an zuam le an thiamnak dihlak an ngeimi chawva dihlak an sining dihlak an zuam. Cu ve bantuk atu le kan ral do zong hi mah bantuk khi si ko. Kan si kan sining dihlak i zuam caan le kan thiamnak dihlak i zuam caan le kan chawva dihlak chua caan a si. Na lung dong cawl sual lai. Na lung dong cawl sual lai. Cu tuzan atu lio kan dirhmun he pehtlai in thazang pek ka van i duh rihmi hna cu lungdong caan a cu rih lo. Lungdong awk zong kan ṭha ti lo. Na atu atu tan kan lung a dong i hnu kan so ahcun mi ram dang ah ram ngei lo miphun kan si peng ko lai i ram ngei lo miphun si cu zeitluk dah fah. Mizo nih an ti tawn Burma me mei an ti tawn khi nan thei ko. Burma pawl thamtham cu a kan ti khi. Cucaah ram ngei lo miphun si duh ti hna hlah usih. Ram ngei lo miphun kan si lonak ding ahcun kan umnak cio in kan ṭuan khomi chaw le va chua caan a si i kan ngeimi thilri kan ram caah chua le thaw caan a si ti kha tuzan ah chimchih ka van duh. CNA, CDF ralbawi pawl lawng rincan an si lo i Chinland Council ralkap lawng ram sersiam ding ah rincan a si lo. Nangmah nih chaw le va na pek hna lo ah zeitindah ral an do lai i kan ram cu an sersiam lai. Tangka um lo in vawlei ah thil tuah khomi zeihmanh um lo. Minung um zong ah tangka um lo ahcun ei ding um lo kha si ko. Cucaah kan ram ah nan theih dingmi thil pakhat van chim rih hna la. Thantlang ah siseh, Thantlang peng ah siseh, Victoria camp ah siseh, Victoria kam ah siseh, ei awk thilri a ummi, ṭaw awk ummi le chum awk a ṭhami thil vialte cu an ṭaw dih cang i an chum dih cang. Batungpu siseh, banhla siseh, banhla kung siseh, banhla hna siseh, ei awk a ṭhami thil vialte cu An lak dih cang i an ei dih cang. An ngei ti lomi thil khi dawh mipi sinah na hal hna i kan ram sersiamnak dingah zingchiar fundraising a kawlmi hna nih an kawl i fundraising a kawlmi sin an thawmi in khan kan pasal ṭha hna nih pawkhim te ruan ei i ral an do ve cu. Cucaah kan lungdong a foi tuk sual ah kan lungdong a tuan tuk sual lai timi kha tutan ah chimchih ka van duh. Chin Army kan si Chinland fighter give up caan si rih lo. Kan ni Chin a min kan min hi tuk aw Chinland Council ti bak si maw Chinland Chin National Army bak kan si hi mu Chin mipi huap bak in hriamtlai phu a ṭantu le a dirkamtu kan si hna hi. Atu ah ZRA pawl power a ngei lomi Chin Brotherhood power ngei lomi pawl hmanh nih hriam an tlai rih ko mi kanmah kan lungdong ahcun Chin National timi National timi a kau tukmi le a ngan tukmi si Chinland Council timi a ngan tukmi le a kau tukmi si Chinram huap in a dirmi an si tikah kan ralkap hna siseh Chin mipi kan lung a zor i a dar ahcun a fa tete kan pawngkam a ummi nih pei a kan nek lai i zei kan rel la lo cu. Cucaah kan pawngkam hna kan tei khawhnak hna dingah le uco meng hlan kan ral kan tei khawhnak dingah cun nangmah le keimah kan biapi tuk. Kei a dang ṭuan khomi law se ka ngei rih lo. Ka ṭuan khomi cu mipi sinah thil dik, thong dik, thil sining, phuan, chim, media in a si. Ka ṭuan khomi a si. Atu kumnak zongah ka sining tampi a theimi an um cang. A ka timi zawn um kha live chungin kan kong rak kan chim tuk hlah, chim tuk ti hlah. A ṭha lo a ka timi tamte tam, tampi an um. Chinland Council ralmi pawl nih nanmah nih pe nan awl cu nanmah nih pe nan thok cu tuar hau lo kan tuar ve la lo kan fua hna lo asinain nan aw tein nan tuar hmasa caah dai tein zeitindah kan um ve la ti bia ka leh hna i atu tiang cu ka sampar pakhat zong ka tong ve rih lo i zeidah kan law ti lai tim cu ka thei lo kan pasal ṭha hna hmanh nunnak a liam an a hliam khika hmun poah ah Laipa ka ram le ka miphun ca ka si kho tawk tein kaa zuam lai i ka ṭuan ko lai. Chaw le va ka sinah thawh duhmi an um, an um tawn ka pu le ka pu le sinah tangka cucun a tam a tlawm si lo. Zoram ca pek kan tu pehtlaihnak kan kan thei lo zeitindah kan pehtlaihnak kan pu le kan pi le ka chawn hna i tangka an kuat hna i an pek kan vei ko hna. Ka kut ah pakhat mah phan lo. Ka ṭuan khawh tuk tein ka ṭuan i ka ti khawh tuk ka tuah ve. Ka chim duhmi cu zeiruang dah keimah kong ka chim. Ra si ve timi kha ka duh. Ram ngei lo miphun si hi ka cu ka theih tuk cang i experience ka ngei tuk cang i a tuai cung ka ngei tuk cang. A ruang cu ka ngakchia tein Delhi ah kum 12 leng a ummi ka si i Delhi khi ka siangkainak le kumnak le ka rian ṭuan tawnnak si. Kan ram a rawn hnu a kir ka ra kir i ram caah ka ṭuan kho dingmi ka ti tin ka um. Atu lawlaw se rian um rih lo caah tin ka duh tawk in live ka thla kho rih nak hin si. Chinland Council a dir hlan chung Victoria camp um peimi ka si. Chinland Council a dir hnu in khan a herh ning in thil kan kal cio i kan umnak Victoria camp in kan chuak le si. Cucaah ka chim zei ruang dah keimah kuan pehtlai in ka van chim. Na ṭuan khawhmi na ram ca ṭuan caan a si i na thaw khawhmi na, cam, na ram ca thaw caan a si. Chawva lawng si hlah seh, eidin tirawl lawng si hlah seh, thazaang pek zong an herh Chinland Council ralkap. Ralkap lawng si lo i Vaurawng si hna seh, Chin, Chinlong media si hna seh, cun hmun ka kip i mipi caah fundraising a kawlmi kan pu le zong a soiseltu tampi kan um. Phung si lo. A fum tuk caan ṭuanmi si lo cu. Lakha pekmi an si lo cu. An caan ngei chun te an tan le fundraising kawl cu. Cucaah atu kan dirhmun ah cu Chinmi cu ai soisel ngam ding kan si lo i aa sik ngam ding zong kan si lo, ai fu ngam ding zong kan si lo. Zeitindah unity in one unity and diversity timi lungthin kan ngei kho lai timi kha a caan a si. Ram ngei lo miphun va si ni zak tuk. Ram ngei lo timi a tuai cung experience ka rak nga tuk cang. Kala ram ah kan um, Kala holh kan thiam, Mirang holh kan thiam kan ti ko. Asinain kan identity cu Chinmi kan si. A miphun bantuk ah kan ruah kho lo. Zeitik poah zakhat ah 80 cu kan ram an si lo kan tiah kan nek. Zeitluk kan rum kan ngei kan vei zongah zeitluk rum va ngei zongah ram ngei lo cu a fak tuk. Nu le pa ngei lo hmanh kan cel lo. Kan nu le pa nih a kan thi takmi le nu le pa a ṭhenmi ruang hmanh ah mipi kan cel lo. Ram ngei lo chachap cu zeitluk dah fah. Zei miphun. Tahchunhnak, where you come from? I'm from Chin. Chin State. Where is Chin State? No more. Kan ti hna cun. A ti cu. Khoika na rat? Chin ram min. Chin ram khoika dah si? Ka khi a um ti lo. Kan ram a rawk cang. Ram kan ngei ti lo timi zeitluk dah fah. US ummi kan si ah US Australia mi si Delhi ummi kan si Mizoram ummi kan si Singapore hmun kip ka kip Denmark Norway Canada ummi kan si zong ah na sinak taktak cu Chinmi kan si ko. Na ram le na miphun taktak cu Chinmi kan si ko. US na phak ruang US sinak na ngah na ngah zongah na chuahkehnak cu Chinram, Kawlram na si. Na muisam nih Chin muisam a keng. Na thirhruk nih Chin, Chin thirhruk a keng. Na lungput Chin lungput a keng. Cucaah khoika na, na kalnak paoh ah Chinmi nih sin aa tlau kho lo. Nangmah nih na thlau zongah miphun dang ram ah miphun dang thinlung ah na tlau kho lo. Cucaah ram ngei lo lawlaw se kan si kannih cu. Kan ram a ṭha rih lo, ram ngei lo kan si. Ram kan ngeih khawhnak nih ah kan ram miphun dang ram a law khawhnak ding ah a sersiamtu ding le a dirkamtu ding le kan ram a ser ṭhan ding cu nangmah le keimah kan si timi kha tuzan ah chim ṭhan ka van duh. Tuzan cu mah bantuk lei ding hin ka van chim chim ka timmi reng a van si caah kha rak ka theithiam mu law. Nan theih keimah online chungah hi pa he Falam lei man si khoi ka lei maw zadar lei man si ka thei lo lai hol an ṭial. Ralkap a si le ve ve a du pawn bia chim ve an ka ti. Ka hmanthlak tiang Global Ruan Chin, Chin News hmun kip ka kip ah group an ka tar ka zei puai hlei lo. A ruang timtuahnak ṭha te ka ngei hnu ah Chinland Information The Chinland Information timi hi official tein keimah thinlung chuak ka dirmi si. A ka domi ka do hna seh law, a ka ralmi ka ral ko hna seh. Atu lio cu ral cu khoika poah kan ngei. A ruang cu kan ram ṭha lo cu teh. Kan ram ṭhat tikah cun ral kan ngei ti la lo. Doctor Sasa bia chimmi kha nan theih. Kan ni cu Singapore ram nakin ṭha deuh in kan ram kan sersiam lai ti. East New Zealand, New Zealand bantuk kan ram kan sersiam lai ti. China le India karlak ah ramdaihnak sertu ding ah kan kan ram kan chuah lai. New Chinland kan dir lai ti kha amah bia theng ka lak duhnak si lo. Khakha mipi zong nih kan ngei dihmi cu Doctor Sasa nih a chim ruangah khan zei ka ti la ka chimmi si lo. Nangmah hrimhrim nih mah bantuk lungthin kha na ken a hau i na ngeih a hau. Kan pi kan pu kan pupa chan i sifak dirhmun in ram ngei lo dirhmun in a ra dir cangmi kan si. Atu lio i kan ram kan tlawl ṭhan ning cu kan tlawl ṭhan i meawl han ah kan chuh ṭhan sual ahcun hmailei chance kan ngah ti lo. Cucaah zeidah chim ka van duh a donghnak lei ah chawva tampi thaw rih u. Hakha CDF e, Thantlang CDF e, Zophei CDF e, Lautu e, Mindat e, Paletwa e, ve Kanpetlet e, Mara e ti cang si lo. Chinland Council ralkap ti ding si. Cu hruaitu tampi zong a hle ram dang ummi. Hakha CDF nih cucu a tuah i Thantlang CDF cucu a tuah. A si lo. A tak ko ahcun an foundation cu Chinland Council ka si ko. Chinland Council ralkap an si. Hakha CDF, Thantlang CDF timi um lo tu lio ah. Chinland Council Army an si. Chin Nation Army an si an dihlak in. Nunnak pakhat a thap ciomi le nunnak pakhat pe ciomi an si. Cucaah Hakha CDF, Thantlang CDF he vei vei ti buai caan a si lo. Kan rian ṭuan hna usih. Kan rian i hngal hna usih timi kha chimchih ka van duh. Kan pu le cu an fim caah online chung bia an hal hna zongah bia an sum. Ka cu kaa sum lo. A ruang cu bia dik a si ka chimmi hi. Bia dik lo a tam tuk cang caah bia dik nih hi rak kan tei deuh cang seh. Kan lungfim pa a hau cang. Thantlang kan sung ai Thantlang khuachung SSR ralhrang nih an lak ṭhan dih an ti an lak ṭhan dih nemam lo hmun thum lawng a si. Hakha in Thantlang ah SSR ralhrang lun an lu hnu ah Ṭakong timi hmun lawng ah SSR ralhrang pawl a thar in an um. Black Sakhan le NLD zung kala cu sakal ma ma hmun hi lo ma hmun hning le Ṭakong ah khan SSR ralhrang tu lawlaw si an um. Hmun dang SSR ralhrang nih hmun hman la lo. Awtu tlang SSU ralhrang kut ah zakhat ah zakhat um lo. Chinland Council kut ah zakhat ah zakhat um lo. An pahnih an kar an kap bon chui liu si. Hong ta hman si roi lo. An cu cu ma liu si. Thantlang zong hong ta hman si roi lo. An cu cu ma liu si. SSU ralhrang zong an sung hlei lo. Chinland Council ralkap zong an sung hlei lo. An kap i an do cu ma an cu cu ma liu si. Bawlung chuih ah kawl thlen hlan ah minute 45, kawl thlen hnu 45, salo minute 40 an chuih. Kawl thlen minute 40 hman tu di lo. Tam tuk a tang rih. Teinak a fiang rih lo, sungnak a fiang rih lo. Cucaah kan tei khonak diang le final kan phak final ah champion kan si khonak ding ahcun mipi tangka kan thaw cuahmah hau. Kan rian kan hal hau, kan ṭuan a hau timi kha tuzan ah van chim chih ka duh. Thantlang ka sung cang. A chimtu pawl kha anmah Thantlang um in si maw? An mit an hmu maw? Latu an um maw? Raldo um in si maw? Ralram an um maw? An um lo. Mi pakhat kha sin in bia an thei chommi, caan ṭialmi pakhat nih rel ruangah an theimi le mi pakhat khat bia chimmi an theimi in khan online chung kha a khat te pakhat nih a chimmi kha Laimi cu kan kut in kan tong lomi kan min kan hmu lomi kan hna kan thei sawsawmi kha tak ah kan lak i kan kalpi. Minung tampi nih Chinland Council na ṭan tuk na li lung te na chim lang ka ti. Zeidah li ka chimmi a um tuah ka chimmi a um lo. Nan duh lo le Chinland Council hruaitu kan pu le hal hna. Awtu tlang cun Chinland Council ta si lo, SAC rang ta si lo, an cu cu ma lio si. Atu ah Thantlang le Hakha karlak zong Chinland Council ta si lo, SAC rang ta si an kap lio si ko. Thantlang zong ma cu si, Hakha zong ma cu si. Falam belte cu kahdohnak um lo tu ah a dai. Mindat ah SAC ralhrang um kahdohnak um lo. A caan te ah an kap. Mindat ah cang deuhmi cu vanlawng in bom a thlak peng. Atu tiang ah voi 70 leng Mindat chungah vanlawng nih bom a thlak cang. Kan pasal ṭha hna pali nunnak a liam. Kha si. Matupi zeidan dirhmun AA le CB nih council an dir cuahmah ve. An hlawtling fun la lo. A ruang cu anmah le mah na rem ti lo, an ṭhet an ṭhet thluahmah cang, an sining ka theih. Mara te a nga ti lo. Mara CDF AA nih meithal an chuh dih cang hna. Ṭingṭang kainak meithal pahnih lo an ngeih. Mara ralkap nikum ah ṭuanmi 70 leng India ram an zam. Ka si. Cucaah atu lio ah hin kan ni lei Chinland Council ralkap cu kan sung lo. A sungmi cu kan pawngkam kan ral pawl le kan ral taktak a simi Min Aung Hlaing a sung thlum. Atu ah Kawlrampi chungah myo 500 leng a um, 550 leng um, 550 leng chungah 95 SSR ralhrang kut ah um, ṭha tein official in a dikmi si. 25 leng mipi ralkap sinah um. 550 na ti ne nang ka ti a dang kha cu SAC ralhrang le mipi ralkap nih an cu cu ma nak hmun lung te si. A ṭha te official tein ralkap nih an tin khomi cu 95 something etc ma kha si. Cucaah withdraw withdraw phun nih atu kan kal cu ma lio si Kawlrampi ah. Mipi kan sung fun lo. SAC ralhrang tu khi sung le a pan cu ma mi si. Atu ah KIO nih KIA nih Taluk ramri tiang an lak cang. SAC ralhrang khem ṭha ṭha an lak cang. Atu ah tuzing ah nan theih Taluk ah Min Aung Hlaing a va tlawng zei kong dah na ruat ti la timi kan thei lo. A thi lai a na cang, a nai cang, a sung lai nai cang caah ram a veve ta sawsawh mi aa ruat ko. Ramdang tampi nih nai ah British zong nih nan theih. Min Aung Hlaing a bawm pengtu, hriamnam a petu, dantat a pek ko hna kha. Cucaah tulio kan dirhmun ah mipi kan thazaang a zor ding si lo. Thil sining kan zoh tikah sunglei kan pan hrimhrim lo. Ṭhawn lei kan pan hrimhrim. Cun Chinram hi teinak hmu zok si ti nan duh ahcun SAC ralhrang nih an ngeimi hriamnam ṭha pasal ṭha nih nei ve hna seh ca. Annih cu meithal pakhat le meithal kuan 50 hrawng nih in pei ralhrang tu an do ko cu. Hi vialte an thami hna le vanlawng tangah an teimi hna khi kan fak hna ding an si. Cozah ralkap hin tluk a teimi le a do khotu vanlawng le jet fighter tang i drone tangah hriamngan hriamngan tang i hin tluk SAC ralhrang thami hna le an tlaihmi hna le an nunnak lakmi hna le an meithal an chummi hriamnam an chummi hna hi an sakhan an ting khomi hi kan upa taktak hna ding si a soisel ngam ding ka si lo. Cucaah tuzan chim ka van duhmi cu minung mipi kan lung ṭhawng seh. A caan a caan rih lo. Kan lung dong ol tuk. Aizawl ah ka kal, Champhai tiva hmun dang tam tampi ah ka kal ka vei tikah kan Laimi tampi The Chinland Information khan na si lo an ti, kan i tong hna. Kan lung dong bak cang an ti. Ziah nan lung cu a dong, nan nih cu ral nan do ṭung lo. Ka ti ko hna. Kan sung mei e, Honda kan sung an ti hna ka ti ko kei cu. Ya Chinra Chinland ralkap nan si kan tinak online chung i khoika dah Chin Chinmi na sinak le Chinland ralkap na support nak cu khoika dah na chia me ka ti ko hna. Mi fim fim camera cathiam le catang sang he zong kan tong ko hna kan hmu ko hna. India ram i traffic police le veipul zong he kan tong hna kan hmu ko hna. CID pawl he zong caan ah kan chawn ko. Chinland Council a ṭan diomi lawngte an ra si hna i Chinland Council a dirkammi lawngte an si. Ka van chim duhmi cu miphun dang ram hmanh hin tluk a kan dirpi lio ah Chinram chung a ummi Chin Chinmi sinak taktak a ngeimi hmanh kan lungdong ah cu zeitin hme miphun dang nih ca kan dirkam duh lai. Kanmah thinlung a ṭhawn lung ah dawh miphun dang nih a kan bawm lai kan dirpi la cu. Kanmah kan zal chung ummi kan chawva kan sian lung ah dawh miphun dang nih bawm duhnak lungthin an bank chung an tangka an chuah lai kan ram ca an chuah ve la cu. India ralkap tampi nih an ka ti. Kannih cu kum 17 kum 18 India ram ah ṭingṭang kaimi kan si. Kum khat chung ṭingṭang kan kai. Thantlang nan, nan ka tuan nan tai hna lo an ti. Kannih cu India thinlung keimi kan si lo, Chin thinlung keimi kan si. An tai fun lai. Ka ti ko hna. Teinak cu Pathian ta a si. Pathian nih mipi, Chin mipi teinak kan peknak dingah cu kan lung a rual a hau. Pathian a thluachuah kan pek ciami kan chawva kan sian a hau. Pathian a kan pek kan fimnak kan ram ca kan hman a hau. Kan hmanmi le kan sianmi le kan pekmi kha Pathian a thlaw kan chuah lai dawh kan tei la cu. Kannih cu Pathian Pathian kan ti. Chawva pe kho lomi nih thlan cam a dik. Laitlang a ummi siseh hmun dang ka ke ummi tampi zong kan nu le kan pa le zong thlang ka cam cang ka kuat tawn ka fa tuzan ah rawl thlacam kan i tim zei kong zei thawngpang kong dah thla kan cam ding ding si kan i laklawh dih an ka hal tawn ka chim hna ka fa kha kei cu kan nu cu kan ram caah ka fapa a nun ah pek cang ka fapa um ti lo sinain Chinland Council dirkamtu kan si Chinram a sersiamtu dingah kan ti khawh tawk tein rian kan ṭuan peng ko nan thazaang ra dong hlah seh ti chim duhmi cu keimah ram ah ka um lo a dik kan pi le kan pu tampi hmah an lungdong hlan ah mino tampi le thluak Zat a ṭhami kan ti ko la cu fimthiam tampi a ngeimi le tangka tampi a ngeimi thil a ti khomi tampi kan lung a dong hmasa. Cun pakhat van chim ka duh rih. Thantlang kokek le Thantlang peng. Peng dang dawh kanmah nak in rian an ṭuan dih hi. Kei hin ka khua Thantlang kokek bak ka si. Thantlang sit. Kan pawngkam minung nih dawh tangka kanmah nak an chuah dih cang hi. Thantlang mipi, Thantlang peng kan umnak cio tein restaurant ti pawl rawl kan einak chaw le va nakin kan ram caah pe hna usih. Laimi tampi India ummi nan dirhmun ka theih. Nan sifak lo, nan rum tuk. Bank hman khi pakhat lawng a neimi nan um lo. Bank pahnih pathum a ngeimi nan um. Nan chawva tu chua caan a um. Ram a ṭhat hnu lawngah na innhmun kong lawng buai tim hlah. Na ram ṭhat tikah na hmai hngal khawhnak ding le na hawl khawhnak ding ahcun na ram ca chawva na thaw caan a si, na pek caan a si. Thantlang minung nih Thantlang kan sersiam lo, hun dah sersiam lai, hun dah kan tuahpiak lai. KKG pawl hman dawh Thantlang rak kai he. Mindat Matupi Lautu lei pawl hman dawh Thantlang khua chungah rak kan dopi he. A pawngkam Thantlang khuakam a ummi kan thazaang a der tuk rih. Biatak te rian kan ṭuan a hau i kan thazaang kan chuah a hau timi kha tuzan ah van chim chih ka duh. Cucaah bia zong Thantlang tu le kan ral kan dothlennak he pehtlai in Tilim operation kong pehtlai in thawngpang a herh lomi ra zum tuk hlah law thazaang dernak ram hmang hlah u. A herhmi cu kan pu le nih Vaurawng ah siseh, Chinlung media siseh, hmun dang ka dang kan pu le pawl nih interview ṭha tein an tuah hna i an chim peng ko, chim awk ṭhami cu. Acu nih cun Thantlang ah mah vial cu an lak cang. SAC ralhrang Kazan a um ṭhan, an vei ṭhan. An chimmi pawl kha khoika ummi an si? Thantlang ummi an si maw? An si la lo. Ruadap kadap in bia vaivuanmi a tam tuk caah mipi ka lung a zor i kan thin a phang. Thantlang khua chungah na um lo, raldomi na si lo. Kan ralkap hna nih nangmah nang thil sining an hngal dih i SAC rang khoika dah an um Thantlang khua chung ti an hngal deuh. Cucaah atu lio kan dirhmun ah cucu e vei e timi si loin thazaang dernak thawngpang kha cu chia hna u silaw zeitluk in dah cu hlan nakin rian kan ṭuan lai i chaw le va kan thaw rih lai timi kha i seh chih hna u silaw kan thinlung chia hna u sih timi kha chim ka van duh. Auto tlang in tah SSA an um ma mipi ralkap chin awk ṭha ma? Auto tlang tu ka chim cang SSA rang he mipi ralkap he an kap peng ko. Hong ta man salo zakhat ah zakhat Chinland Council ta zong salo i SSA rang ta zong salo. An pahnih an cu i an kap an do ka si. Hong ta man si rua lo tu final zeihmanh phan rih lo. Thantlang Chinram operation.